Konta nos, kon e idea di lanta un banda ku yama Rincon Boys? Ok, na aña 2006, 2007, mi a bin biba Aruba. E tempu e Shandelnan biba na Aruba kaba. Wendel, basta musico biba na Aruba kaba, Iron. I un dia nos ya mi ta bai seka Shandel hopi. Nos a sinta diverti nos mes ku algu ban pone positivo pa nos. Awe nochi tur usuarionan di binticuatrohora.com nos ta bai presenta bo un banda ku tin kasi dos dekada. Un grupo di hoben, un par di nan a bin for di Boneiru, di Aruba, amigunan ku a disidí forma banda Rincon Boys. Ku bosonan Rincon Boys pa bosonan di binticuatrohora.com. Ateliki. Te ora ei nos a disidí ke hubo nos lanta algo un grupo, vamos pone un grupo pa nos divertí nos mes. Bo a kuminsá na dibertishon, bo a pone asina. Anto e ora ei na kai Shandel la pasa yega na e bisa ban wak ki nomber kòrda toevallig pero no ta tin muchu pleitament pa nomber. Den un tiro mi mi bisa Shandel ke bo no dal e Rincon Boys? Kawene e uniko ku no bo bisa ku bo bai skohe nomber. La bai hopi fásil na e banda ei. Dikon e nomber Rincon Boys? Ya, dor ku nos a bini bai Rincon anto. Einanan e kultura ta hopi mas, si, mas bibu. Nan ta ègt. Ora bo lanta den bario bo ta lanta 90% músika krioyo. Anto 10% ta pa e sobrá ku resto normalmente. E banda konsistí di integrantenan for di pais Boneiru? E tempu ku nos a lanta ei tabatin, bo pone di nos a meskla e paisnan den otro, mane boneriano, arubiano, brasileño. Nos a lanta e grupo di. Pero nos prome toká tabata 18 mart na sede di mep, e tempu ei Harry Cruz. Bo pone Harry Cruz ta e prome persona ku a duna nos un un kon a bisa e prome toká di Rincon Boys e tempu ei. Identifikashon di Rincon Boys ta identifiká e kultura di Boneiru. Dus e músika boso kier transmití òf laga e pueblo en general skucha e kultura i e músika di Boneiru, korekto? Korekto, esei ta Parti di e tur e lokual ku nos ta hasi ta e ta basá riba e ritmo krioyo boneriano, pero tòg nos ta adaptá un tiki ku esun di Aruba, dor ku ya nos ta biba kinan, nos ta nos ta purba manera di tòg keda ke rèspèt tambe pa e kultural e muzik kultural di Aruba tambe. Ya manera tur aña tin fin aña tin dande. Tin 18 mart nos ta purba di akudí na tur e e nan ta bisa e festivalnan kultural di Aruba mes tambe, pero tòg ku e toke tòg di nos lokual ku nos a lanta kuné. Kiko ta e deseo di Rincon Boys? Ya, e deseo ta semper nos a traha humildemente ku e Perseverancia pa nos yega mas leu ke muzik ku ta ban pone ku den Caribe aki. Nos ta purba anke ya nos si bo wak bon ku Jay Only la resulta bon. Nos a haña akohidanan internashonal. Nos a haña tambe artistanan internashonal tambe ku. Den pende ku ku ta bai kristalisá muzik ku nos. Nos tin nan ainda pending pa realisá esei. E no ta un algu ku ta bai den un dos tres pero e ta bai bin si pa den futuro. Nos a gosa diferente éksito di Rincon Boys. Kua ta e éksito ku segun abo ta esun di mas grandi ku boso nan a produsí? Nos tin, manera bo bisa Rincon Boys tin Diferente hit, diferente éxito, kisas un mas tantu ku otro. Den nos parecer mi ta kere si nos papia general di di tur esun gaña mas tantu akohida ta esun di tambe hendenan. Fuera di esei bo ta tin prome por fin tin un homber diferente di nan, diferente di nan pero si mi ke bisa esun ku aña mas tantu akohida ta esun di tambe hendenan. Kuantu produkshon boso a logra te ora? Nos tin basta produkshon ku nos a logra. Nos a saka un total di mas ku shete ocho CD. Fuera di esei nos tabata graba kantikanan normal ku nos a ku nos a manda riba rednan sosial. Mi ta kere fo'i mi kabes mi a bisao mi ta gañao pero bastante si, basta basta produkshon ku nos a saka. Kon boys a keda move segun e añanan a pasa? Nos sa ku pandemia tabata un aña ku a paralisá mundu. Korekto. Kon bosonan a move durante i despues di pandemia? Pandemia manera bo ta bisa a práktikamente para tur kos. Ora ku e pandemia ta tras di lomba nos a kuminsá ensayá bèk. E no tabata fásil pasobra ku Ami a keda praktiká, mi ta kere mayoria di musikonan tambe den den bo oranan ku bo ta na kas bo ta praktiká. Nos a segun ku ku e aktividatnan a kuminsá bin, pedidonan a kuminsá drenta pa toká, asina nos a kuminsá move tambe. El a kuminsá poko poko, poko poko i i ku tempu el a el a lanta kabes bèk manera e mester ta. No manera e tabata ta promé, pero e ta bayendo hopi bon si mi tin ku bisa. Presentashonnan internashonal tin riba agenda? Sí, nos tin presentashonnan aktualmente ku nos ta bayendo Boneiru, nos tin pending Hulanda, nos tin pending un pa Kòrsou tambe ku ta kasi den serkania. Ta kere falta di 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 pa konfirmá keseinan, anto nos ta kla pa ranka sali riba nan tur. Lo tin éxito cancionnan nobo pendiente di parti di Don Boys? Sigur sigur. Reciente recien nos a saca uno cantica nos tin nan practicamente 80% cla. Tin di nan cu nos a cuminsa caba den den studio cu nan. Mi ta kere cu den e lunanan cu tin cu bin di e aña aki Mi ta kere sigur nos ta bai produci un dos pa tres cantica na mas sigur. Total lo bai bin un produccion completo? Corecto, nos tin plan pa bin cu un album, pero e ta algo cu nos ta soña bon pasobra cu awendia un album kisas no lo bai bende manera prome. Mi ta kere mas bien nos ta formula e canticanan, graba nan, trece un videoclip cu nan. Anto asina pa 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 nos realisa nan pa tur hende pa pa Aruba, Boneiru, Kòrsou, mundu, Hulanda kompleto por wak. Mi ta kere esei ta esei ta intenshon tambe. Esei ta intenshon si bo ripará bon den Rincon Boys nos a kuminsá purba na hinka músikonan mas yòn. Aktualmente riba Wiri nos tin un hòmber Juan Orman ku ta yu di Rutshel Orman, nietu di ken pas deskanse Zogo Orman. Ta un musico hopi tremendo. Anto mi ta kere esei ta nos intencion pasobra nos tambe ke bira grandi, nos nos ta birando grandi anto, anto ta yega un tempo ku nos tambe tin gana di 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 ta asisti un kaminda òf sinta na kas ta wak ey Rincon Boys ta presenta, Rincon Boys ta e banda ku nos bo por konta bo ñetonan ku ey ta e banda nos a kuta nos a kuminsá kuné anto Actualmente banda ta ei. Mi ta kere esei sigur lo bira un satisfaccion enormemente. Algo cu bo kier bisa Aruba? Ah, mi ta kere, mi tambe kier gradici pueblo di Aruba pa e sosten di for di dieseis aña cu nos tin di existencia. Semper Aruba sostene nos den tur festival, den nos fiestanan. Mi tin palabra pa gradici Aruba pa esei. Locual mi ke bisa nan, sigui conta cu nos, Rincon Boys ta ei pa semper. Anto sigui ferwagt hopi éxito mas di nos parti sigur.